maman. Mon fils, tu prendras la tête du royaume céleste. Selon nos règles, tu dois t'éprouver sur terre. Cette fois, trouve la femme qui te plaît. Nous sommes peu nombreux. Tu es le seul héritier de cette génération. Il faut absolument que tu perpétues notre lignée. D'accord. Je vous salue, jeune maître. Quelle odeur! Quelle odeur est-ce? Ingrate! Tu oses me désobéir? Papa, je ne veux pas me marier. Ce vieux Martin a 70 ans. Me faire épouser comme sa concubine, c'est me pousser dans la fosse au lion. Je refuse ce mariage. Monsieur! Sophie est votre propre fille. Comment pouvez-vous être si dur? Tais-toi! Maman! Tu crois que tu as ton mot à dire? Sale fille. On t'a trouvé un si bon mari et tu fais ta difficile. Ma sœur, le mariage est décidé par les parents. Papa a arrangé ton mariage et tu oses refuser? Moi, c'est différent. Le mariage que papa a choisi pour moi, j'y obéis. Il te marie au plus riche de Montclair comme épouse illégitime, mais me marie à un vieil homme comme une concubine. Et c'est juste. Sophie! Sophie! Ingrate! Aujourd'hui, tu te marieras, que tu le veuilles ou non! Papa, si tu me forces encore, je me fracasserai la tête ici. Je veux que tout le monde sache que mon père est un homme aussi cruel. Toi! Si tu refuses d'épouser Monsieur Martin, je te marierai au mendiant le plus misérable de ce monde. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits. I'm losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip. You choose to fight or lose your grip and lose a gift. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. Yeah, there's no mercy in this world, just hunger-thirsty persons in different versions. Sophie! Sophie! Maman! Sophie! Qui aurait cru que Monsieur Durand aurait marié son aîné à ce mendiant? Il paraît qu'elle devait devenir la concubine de Martin, mais elle a préféré mourir plutôt que d'accepter. Alors, Monsieur Durand, furieux, l'a mariée à ce mendiant. Franchement, elle est un peu bête. Martin est un peu vieux, mais il est plutôt riche. L'épouser, c'est vivre dans l'opulence. Et là, elle se marie avec un mendiant sans le sou. Quelle vie misérable l'attend. Exactement. Quelle vie misérable. Une dernière fois, tu es sûr de ne pas regretter? Je ne regrette pas. Allons-y. Rentrons à la maison.
Je suis un mendiant, je n'ai pas de maison. On ne peut que passer la nuit ici. Je te suis. C'est quoi ça? Chérie, cette nuit n'a pas de prix. Buvons un verre ensemble. Sept ans ont passé. Pourquoi tu n'es pas encore revenu? Mon fils, je te transmets ce jonc en jade qui symbolise le chef du royaume divin. À l'avenir, tu seras à la tête du royaume divin et responsable de sa gestion. D'accord, maman. Félicitations. Félicitations. Maman, la cérémonie de succession est achevée. Je dois encore aller dans le monde mortel. Tu as terminé ton épreuve. Pourquoi veux-tu encore y aller? J'y ai pris épouse. Je dois aller la chercher. Vraiment? Oui. Je ne m'attendais pas à ce que tu m'as rapporté une belle fille. Et qui dit belle fille, dit bientôt petit enfant. Notre lignée est transmise à fils unique depuis des générations. Si ton épouse donne naissance à un enfant divin, elle accomplira un grand mérite pour nous. Quelle bonne nouvelle, c'est une grande joie. Vite, préparez des riches cadeaux. Mon fils, voici les cadeaux que j'ai préparés pour ta femme. Ce fruit de péché céleste prolonge la vie de 5 siècles. Cette liqueur d'ambroisie guérit tous les maux. En une seule goutte, cette perle est un trésor de la mer de l'Est. Elle illumine la nuit comme en plein jour. Va vite la retrouver et ramène-la avec tous ses cadeaux. Les démons en plaque à eau. J'ai dû revenir pour monter sur le trône. Cela fait 7 jours. Elle doit m'attendre avec impatience. 7 jours. Un jour ici équivalent à une année chez les mortels. Cela fait 7 ans qu'elle attend. Ciel, j'ai oublié ça. Ah, mon fils! Et ses cadeaux! Alors, je dois y aller.
pour voir ma chère belle-fille. Belle-mère, tu... Maman! Incapable, va! Toute la journée? Et t'as même pas lavé ses vêtements? On ne nourrit pas les fainéants ici. Je travaille du matin au soir, sans m'arrêter. Même mes 2 enfants sont toujours en train d'aider. Ne fais pas de mal à maman! Ne fais pas de mal à maman! Méchante! Vous deux, gamins, vous osez me répondre? Oh, pas de repas pour vous aujourd'hui! Tu n'as pas voulu épouser le vieux Martin, mais le misérable mendiant? Ah, maintenant, tu fais 2 enfants avec lui, mais il s'est enfui. Tu viens donc manger à notre table avec tes 2 petits mendiants. Quelle honte! N'importe quoi. Lui, il est juste parti régler quelque chose. Il va revenir me chercher. Que peut bien faire un sale mendiant? Madame, la demoiselle et votre gendre sont de retour. Oh! Élise est de retour! Vite, vite, vite! Allez les accueillir! Dégagez! Léo! Dégage! Oh, sale mendiant! Maman! Ça va? Maman! Chérie, pourquoi tu ne reviens toujours pas? Allez. Vous êtes de retour. Jean, Élise. Maman, je vous cherche pour la fête du temple. Oh, bon. Je vais me changer et appeler ton père. Jean, allez, entre, prendre un thé. Belle-mère, j'ai apporté des cadeaux pour vous et pour beau-père. Oh là là, mon gendre, tu es très gentil. Aujourd'hui, c'est la fête du temple du dieu célèbre. Il y a beaucoup d'animations. Allons brûler un bâton d'encens pour lui. Il nous bénira sûrement avec la prospérité, la chance et la santé. D'accord. Allez, entrez vite. D'accord. Allez, doucement. Ma sœur aînée a vraiment la vie dure. À peine mariée, son mari s'est enfui. Elle doit retourner avec les 2 enfants pour demander à manger. Une famille de mendiants puants. Maman, pourquoi ne pas les emmener avec nous? Il faut absolument que le dieu nous protège bien. Il faut absolument... Maman, ce genre de gens, il faut les exploiter. Élise, tu es vraiment intelligente. Bon, montez vite. Ne retardons pas l'heure propice. Mon Dieu, n'est-ce pas le sang du jeune maître? Pourquoi dans le monde mortel? Quel jeune maître? Il a déjà officiellement hérité du trône et gouverne le royaume divin? Grand frère, cet endroit me semble si familier. Oui, c'est comme si nous rentrions à la maison. Dieu céleste, je vous en supplie, accordez-nous la prospérité, la chance et le bonheur. Ingrate, que fais-tu encore planté là? Amène vite tes 2 petits bâtards et venez vous agenouiller. Si tu offenses le dieu céleste, je ne te pardonnerai pas. Petite traînée née sans père. Tu ne sais vraiment pas te tenir. Mais tu... Jeune maître, ne faites pas ça! Jeune maître, vous ne devez pas faire ça!
C'est impensable. Comment pourrais-je accepter un tel honneur des enfants du Dieu céleste? Vous ne devez Vous ne devez pas faire ça. C'est impensable. Qu'est-ce qui se passe? C'est un mauvais présage. Ça va? Les statues ont explosé. On a dû mettre en colère le Dieu céleste. C'est la seule explication. On a offensé le Dieu céleste. Mon clerc sera fichu. Oui. Grand Dieu, calmez-vous. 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 Le Dieu céleste est en colère. Ça, on va tous en subir les conséquences. Ça, c'est... Nous sommes une famille de marchands. Le Dieu céleste est comme un parent pour nous. Il ne faut pas le contrarier. Oui. Oh. Mais qui a bien pu le mettre en rage? Oh, ce sont eux! Ces deux bâtards, hein? Non! Ce sont les enfants d'un mendiant. Ils ont souillé l'entrée du temple, c'est pour ça qu'il s'est fâché. Des gamins comme ça ne méritent même pas de mettre les pieds ici. Ingrate, tu oses mettre en colère le Dieu céleste et compromettre notre fortune, hein? Ne touche pas à ma mère! Je ne te pardonnerai pas! Ne touche pas à ma mère! Sale bâtard! Viens ici! Sale bâtard! Lâche mon frère! Lâche-moi! Bougez pas! Lâche-moi! Petit bâtard, je fais du mal à ta mère. Et alors, hein? Non! Salope! C'est à cause de tes deux bâtards que ces statues ont explosé. Je vais demander à papa de vous foutre dehors. Lâche mon fils! Monsieur, ce sont vos petits-enfants. Ayez pitié d'eux. Salope, tu as mis au monde une fille indigne. Et elle a encore pondu deux sales gosses indignes d'exister. Les enfants du Médian n'ont rien à faire ici. Si vous offensez le Dieu céleste et nuisez à nos affaires, je ne vous le pardonnerai jamais. Petit monstre, agenouillez-vous pour demander pardon. Non! Non! Femme insolente! Tu oses t'en prendre à nos jeunes maîtres? Espèce de harpie, lâche le jeune maître. Je vais me montrer! Je dois arrêter tes sauvages! Je vais me montrer! Je dois arrêter tes sauvages! Du calme, du calme. Apparaître ici risquerait d'effrayer les gens. Effrayer les mortels enfreint les règles. Alors on fait quoi? On les laisse maltraiter les jeunes maîtres sans rien faire? Lâchez-moi! Lâchez-le! Léo, ça va? Toi! Sale petite garce, tu m'as poussé! Léa, tu vas bien? Maman! Ingrate! Allez, maîtrisez-la! Lâchez-moi! Lâchez ma mère! À genoux, si ton front n'est pas brisé, ne quitte pas cet endroit! Aujourd'hui, votre sang servira d'offrande au Dieu céleste! Il faut voir le cercueil pour pleurer, hein? Osez offenser le Dieu céleste, impardonnable. Je vous en supplie, épargnez-les. Je vous en supplie. Dégage! Tant pis, je vais me montrer pour les sauver.
Je suis là et tu oses la toucher? Je l'ai touché, et alors? Tu n'es qu'un sale mendiant. Tu peux faire quoi? Sale sorcière, tu oses maltraiter ma mère, ma mère ne le pardonnera pas. Ton père n'est qu'un mendiant. Que peut-il me faire? Non, il est en colère. Quand il se fâche, le ciel s'effondre, la terre se fissure et plus rien ne pousse. Ces mortels vont trop loin. Ils osent s'en prendre à madame. Je veux me montrer. Il faut que je donne une leçon à ces ignorants aveugles. Du calme, du calme. Tu as osé la frapper. Elle est notre chienne. On l'a recueillie. Je la frappe si je veux. Oh! Ah, ah. Mon Dieu, la statue du dieu céleste tremble. On a provoqué sa colère. Ça, les statues de Béni et Dragon de la Fortune viennent d'exploser. Et maintenant, celle du dieu céleste tremble. On a sûrement provoqué sa colère. C'est la catastrophe. Est-ce que les habitants de Montclair vont subir les conséquences aussi? Oui. Dieu céleste, calmez-vous. Dieu céleste, calmez-vous. Dieu céleste, calmez-vous. Dieu céleste, grâce et pardon. Nous vous avons toujours vénéré, avec la plus grande dévotion. Jamais nous n'oserions vous offenser. Si vous êtes en colère, déchargez-vous sur ces deux misérables. Dieu céleste, épargnez-nous. Nous sommes issus d'une famille de marchands et rendons hommage à tous les dieux chaque jour avec encens et offrande. Jamais nous ne vous avons négligé. Veuillez voir la vérité en nos cœurs. Vous ne priez les dieux que pour la richesse. Mais savez-vous, ce qu'ils détestent le plus, c'est l'injustice et la cruauté. Misérable mendiant! Tu oses tenir de tels propos? Vous avez offensé le dieu céleste. La mort est déjà sur vous. Et vous continuez à blasphémer? Aujourd'hui, je vais te corriger comme il se doit, pour apaiser sa colère. Je suis curieux de voir comment vous allez me corriger. Tu as vraiment du crainte, toi. Vous osez agir ainsi, en pleine face des dieux? Sophie m'a reconnu. Tous ces dieux ici, peu importe ce qu'ils gouvernent, ils restent fidèles aux principes de justice et de bienveillance. Vous osez commettre de telles atrocités devant leur statue. N'avez-vous aucune crainte de profaner le sacré? Ou croyez-vous que le Dieu céleste est aveugle, incapable de voir vos crimes? Elle dit que le dieu céleste est aveugle. Chérie, le dieu céleste n'est pas aveugle. Chérie, rassure-toi, je ne laisserai personne te faire du mal. Vous savez vraiment retourner les choses. C'est vous qui l'avez offensé. Nous ne faisons que rendre justice. Et vous dites que nous faisons le mal? Exactement. Nous agissons au nom du ciel pour le Dieu céleste. Toi, un misérable mendiant, tu oses me frapper? Allez! Toi... Misérable vermine. Tu ne vaux même pas un chien. Et tu oses faire le malin devant moi. Aujourd'hui, je vais te donner une bonne leçon pour que tu comprennes ta place dans ce monde. Et toi, je vais te briser les jambes. Et on verra si tu oses encore colporter des mensonges partout et salir ma réputation. Monsieur, Sophie est votre propre fille. Tais-toi! Tu es le père de ma femme. Vous êtes de la même famille. Pourquoi lui faire ça? Quoi? Qui est de la même famille que vous? Vous avez offensé le Dieu céleste. Ne me mêlez pas à votre sort. Je viens de renier cette fille indigne. Et tout le monde ici peut en témoigner. Vous n'avez même pas le droit d'être comparé à moi. Vous deux, n'espérez pas tisser le moindre lien avec nous. Vous avez offensé le Dieu céleste. Alors préparez-vous à mourir. Allez! Mince, j'ai oublié de lever le sang. Je n'ai qu'un 10 millième de ma puissance. Qu'attendez-vous? Frappez!
Une malédiction, ce vaurien a pris de 3 tours on ne sait où. Il va pas nous figer tous quand même. Allez. Ça tourne mal. Monsieur Durand et son gendre vont tuer ce mendiant aujourd'hui. Ce mendiant surestime ses capacités. Il aurait mieux fait de baisser la tête et partir avec sa femme et ses enfants, au lieu de lui tenir tête. Oui. Exactement. Voyons ce que tu peux encore faire. Aujourd'hui, ton sang servira d'offrande au Dieu céleste. Espèce de sale chien! Aujourd'hui, c'est votre jour de mort! Si vous vous agenouillez et frappez la tête contre le sol 100 fois, peut-être que je vous épargnerai. Papa, ils ont offensé le Dieu céleste. Comment pourrais-tu leur pardonner? Même 100 fois ne suffirait pas. Monsieur, Sophie est votre propre fille. Allez-vous vraiment être si cruel? Dégage! Porte-malheur! Maman, ça va? Emma, ma mère est l'épouse légitime. Tu oses lever la main sur elle? Et alors? Ce n'est pas la première fois que je le fais. Toi? Allez, tous! Sophie, il t'appelle maman. Serait-ce que... Chérie, peu après ton départ, il y a 7 ans, j'ai découvert que j'étais enceinte. Donc... ce sont mes enfants. Léo, Léa, appelez papa. Je suis papa. Je suis papa. Je suis vraiment papa. Je suis papa. Je suis papa. Je suis papa. Je suis papa. C'est l'éclat divin de mon fils. Il est toujours calme. Pourquoi est-il bouleversé? Se pourrait-il qu'il se soit passé quelque chose de grave? Bons enfants, je ne laisserai personne vous faire du mal. Oh, tu reconnais ta famille à l'approche de la mort? Appelez autant que vous voulez. Tu n'auras plus cette chance. Aujourd'hui, je vais faire couler votre sang ici, bande de misérables. Que votre sang apaise la colère du Dieu céleste. Allez! Arrêtez! Montre-nous pour les sauver! Figé! Sophie! Maman! Sophie! Sophie! Quoi? Hilton? Mon Dieu! Entrons à l'abri. Pourquoi pleut-il autant? Le temps change si vite. C'est terrible. Le dieu va se mettre en colère. Mon clair va sombrer. Le monde mortel va sombrer. Calmez-vous. Oh non! Le Dieu céleste est en colère.
Il veut punir Montclair. Que faire? C'est fini. Il va engloutir Montclair sous les eaux et profaner ce temple dans un bain de sang. Mais que s'est-il passé? Oh, n'importe quoi. Évidemment qu'ils ont offensé le dieu céleste. Sale mendiant. Tu as osé défier le dieu céleste. Aujourd'hui, je vais te faire payer. Tuez-les pour apaiser la colère du fieu. Allez, dégagez! Sale mendiant, où as-tu appris cette sorcellerie? Tu oses commettre le mal ici? N'as-tu pas peur que le dieu te punisse? Dans tous les mondes, nul n'a jamais osé me juger. Arrogant, je vais te tuer ici. Ne tuez pas notre père! Mes enfants me protègent déjà. Gendre, chérie! Papa, tu es trop fort! Monstre, infâme! D'où vient ce monstre? Né d'un chien ou d'un porc? En plein jour, sous les cieux clairs, tu oses commettre de tels méfaits? je vais en référer à la cour impériale pour t'arrêter. Au fait, on dit que le grand mage est arrivé à Montclair. Il est le précepteur de l'empereur, un sage relié aux cieux et aux enfers. La réincarnation vivante d'un immortel. Lui seul peut arrêter ce monstre. Oui. Cherchez le grand mage. Le grand mage? Jeune maître, je suis le grand mage de l'Empire Oa. Gru, après 1000 ans de cultivation, j'ai aujourd'hui l'honneur de vous voir. C'est une bénédiction inestimable. Lève la tête. Je n'ose pas. Mes capacités sont limitées. Je n'ose pas voir votre visage divin. Un si petit personnage pour m'arrêter? Quel culot! Le grand mage est un petit personnage? Mais quelle arrogance! Il possède des pouvoirs illimités, capable de tout. Il a même vu des immortels du ciel. Ah, t'es aveugle ou quoi? Notre dieu est le plus grand de... Ce grand mage n'est rien du tout. Je vais me montrer. Il faut donner une leçon à ce vieil aveugle. Du calme. Misérable mendiant! Tu ne sais pas à qui tu as affaire. Prépare-toi à mourir, tout comme cette traînée. Chérie. Sans moi. Maman! Tu dois protéger nos deux enfants, ainsi que ma mère. Maman! Sophie, n'aie pas peur. Je ne laisserai rien t'arriver. Sophie! Maman! Mince. Ma puissance n'est pas rétablie. Je ne peux pas la guérir complètement. Seulement pour l'instant. Je vais te ramener au ciel. Léolia, suivez-moi. Tu crois que tu peux partir si facilement? Allez! Misérable mendiant. Tu fuis après avoir coupé notre gagne-pain? Si on ne te tue pas aujourd'hui, comment apaiser la colère du dieu céleste? Ouais. Si tu veux t'enfuir, tu dois d'abord demander notre permission. Et celle du peuple de Montclair. Tu as offensé le dieu céleste et provoqué des catastrophes. Tu veux faire périr les habitants de Montclair? I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I
do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness. A reflection of the emptiness, hilarious. You think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you are behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play. Mieux vaut prévenir la grande déesse pour trancher. Bon, donc allons vite lui dire ça. D'accord. Attrapez-le, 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 attrapez-le. Chérie, pars avec nos enfants et ma mère. Ne t'occupe pas de moi. Sophie, n'aie pas peur. Attrapez-le. Fromage arrivé. Si ce vieillard est un tant soit peu malin et me couvre, je lui offrirai 1000 ans de puissance. Le grand mage est là. Grand mage, je vous salue. Que vous vivez 1000 ans. J'ai entendu dire qu'un démon serait apparu ici. Est-ce vrai? Grand mage, c'est lui qui a troublé le dieu céleste, provoquant un chaos des astres, des vents violents et des pluies torrentielles. Quoi? Ce chaos des astres, c'est lui qui l'a fait? Oui, c'est bien lui. De plus, ces enfants ont même causé l'explosion des statues de Béni et Dragon de la Fortune. Même la statue du dieu céleste a tremblé. C'est inadmissible. Qui ose offenser le dieu céleste? C'est eux. Ce couple de misérables mendiants a provoqué sa colère. Ils l'ont offensé, entraînant dans leur folie tout le peuple de Montclair. Grand mage, nous vous en supplions. Rendez-nous justice. Misérable démon, tu oses défier le dieu céleste? Même sans vie ne suffirait pas à payer ton insolence. Aujourd'hui, je vais t'arrêter. Je vais t'arrêter. Il semble qu'il m'ait reconnu. Grand mage, arrêtez vite ce monstre! Sale chien misérable! Offenser le dieu céleste mérite 1000 morts! Grand mage, que vous arrive-t-il? Vous connaissez ce mendiant? Insolent!
Comment pourrais-je connaître un être aussi vil? Tu t'es déguisé en dieu céleste. Pas étonnant que tu l'aies offensé. Tu n'es qu'un pâle imitateur. Une honte sans nom. Tu ne me reconnais pas. Insolent. C'est ainsi que tu t'adresses à moi. Jeune maître, je suis le mage de l'Empire Roi. Gru, après 1000 ans de cultivation, j'ai aujourd'hui l'honneur de vous voir. C'est une bénédiction inestimable. Lève la tête. Je n'ose pas. Mes capacités sont limitées. Je n'ose pas voir votre visage divin. Je me souviens. Ce jour-là, il rampait à mes pieds sans oser lever les yeux. Il n'a donc jamais vu mon vrai visage. Espèce de chien. Comment oses-tu tenir tête à un dieu à genoux? Présente-toi et implore son pardon. Tu veux que je m'agenouille? Regardez, ce monstre a provoqué la colère du dieu céleste, même sa statue s'est brisée. Sale bête. Ce que tu fais risque d'entraîner tout Montclair, voire tout le monde mortel. À genoux, présente-toi devant lui et demande pardon. Et si je refuse de demander pardon? Alors, aujourd'hui sera le jour de ta mort. Non. Avec ces quelques sous-fifres, vous pensez vraiment pouvoir me vaincre? Grand mage, faites attention. Il maîtrise la sorcellerie. Il a figé tous nos hommes. Juste un coup. Et il m'a projeté à plusieurs mètres d'un seul geste. Je n'arrive même pas à redresser le dos. Je me demandais qui osait faire autant de grabuge. Tu utilises la sorcellerie. Tu n'es qu'un démon dégénéré. Mais face à moi, tu ne fais pas le poids. Sophie! Sophie! Gloire au grand mage! Gloire au grand Gloire mage! au grand mage! Mon gendre! Monstre, rends-toi sur le champ. Mon fils! Mon fils? Il me semblait avoir entendu la voix de mon fils. Madame, il vient d'aller dans le monde mortel. Les cadeaux sont prêts? Tout est déjà prêt. Apportez le nectar divin offert par le palais de Yuxu. Le nectar divin peut ressusciter les morts et garantir l'éternelle jeunesse. Ma belle-fille va sûrement l'adorer. D'accord. Je vais bientôt voir ma belle-fille. J'espère qu'elle aimerait ces cadeaux et qu'elle nous donnera bientôt une descendance pour perpétuer notre lignée. Nous demandons audience à la grande déesse. Les deux enfants divins qui accompagnent mon fils, pourquoi sont-ils ici? Entrez! Madame, le dieu céleste est en danger. Nous vous prions de le sauver. Quoi? Non. Espèce de vermine, tu vas mourir! Grand mage, mon mari n'est qu'un simple mortel. Il voulait juste me sauver, il n'a rien fait de mal. Je vous en supplie, épargnez-le. Sophie! Maman! Grand mage, épargnez ma fille et mon gendre. Je vous en supplie. Lâche mon père! Lâche mon père! Ne me touchez pas. Tu veux mourir? Non! Lâche mon père! Étrange. Si un mortel touche cette poussière, il devrait être blessé. Mais ces deux enfants n'ont eu aucune réaction. Serait-ce des démons? Oui, grand mage. Leur père est un monstre qui a pris forme humaine. Ils ont forcément des démons eux aussi. La magie de ce sale gamin est vraiment étrange. C'est sûrement
Un vaurien, un rat d'égout devenu esprit. Lâche mon père! Capturez aussi ces deux petits démons. Non! Ne faites pas de mal à mes petits-enfants! Des petits-enfants? J'ai des petits-enfants? 2? Oui, madame. Un garçon et une fille. Léo et Léa. Ils sont retenus dans le temple du dieu céleste. Madame, allons-y. Le dieu céleste a perdu ses pouvoirs, j'ai peur qu'il leur arrive malheur. Rassemblez les armées célestes. Allons sauver mes petits-enfants. Monstre, tu as semé le chaos parmi les humains et offensé le dieu céleste. Meurs! Montre-toi, vile créature. Sophie! Sophie! Maman! C'est un simple mortel. Lâche-moi! Lâche-moi! Ne fais pas de mal à ma mère! Pourquoi? Pourquoi vous en prenez-vous à mes petits-enfants et à mon gendre? Qu'ont-ils fait de mal? Lâche-moi! Ça tremble! Le dieu céleste est en colère. Le temple va s'effondrer. Oh non! La fin pour le peuple de Montclair! C'est la faute de ce démon qui a offensé le dieu céleste. Le ciel est en furie et le temple s'écroule. Tuez-les! Pour apaiser cette colère! Tuez-les! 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 Lâche-moi! Lâche-moi! Pourquoi nous traiter ainsi? Lâche-moi! Le peuple a parlé. Leur colère ne s'apaisera que par ton sang. Monstre, meurs! Lâche-moi! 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 Grand mage! Grand mage! Maman! Sophie, je ne te laisserai plus jamais souffrir. Maman! Chérie? Sophie? Sophie, tu es si gravement blessée. Allons voir le médecin. Maman, je vais bien. Chérie? Pourquoi ça? Ce mendiant n'est pas si ordinaire. Même le grand mage n'est pas de taille face à lui. Il a réussi à soigner cette fille indigne. Il a vraiment du talent, ce vaurien. Beau-père, belle-mère, de quoi avez-vous peur? Il s'est juste laissé surprendre. Il ne va vraiment pas perdre contre un sale mendiant. Oui, même si le grand mage perdait, il a derrière lui la cour impériale et 100 000 soldats. Je ne crois pas que ce mendiant puisse résister à une armée entière. Tu as raison. Toi, va chercher du renfort. D'accord. Oh, grand mage, tout va bien? J'ai été imprudent, mais ça ne se reproduira pas. Imprudent? Je n'ai utilisé qu'un millième de ma puissance. Et j'aurais pu te tuer. Insolent! Alors viens essayer. Oh, misérable mendiant, tu oses défier le grand mage! Grand mage, tout le monde vous regarde. Montrez-leur votre puissance. Capturez ce monstre. Meurs! Grand mage! Je t'épargne la vie cette fois car tu ignorais la vérité. Mais si tu continues ainsi, ne m'en veux pas. Ce démon est beaucoup plus puissant que moi. Si je l'affronte à nouveau, je risque non seulement d'être vaincu, mais aussi de perdre la face. Monstre, sais-tu que je cultive depuis 1000 ans et que je vais atteindre l'ascension divine? Il y a 100 ans, j'ai même eu l'honneur
de voir le Dieu céleste. Tu le sais? Le souverain suprême de tous les mondes. Tu sembles le vénérer? Évidemment. Ne pas le respecter, c'est chercher la mort. Et tu sais à quoi il ressemble? Son apparence n'est pas à la portée des regards profanes. Même moi, il y a 100 ans, je n'ai pu qu'entendre la voix de loin. C'était déjà un honneur incommensurable. Écoute-moi bien, quiconque l'offense, peu importe qui tu es, est voué à périr. Aujourd'hui, par égard pour l'amour que tu portes à ta femme et à tes enfants, je t'accorde une chance de vivre, toi et ta famille. Prosternez-vous 999 fois devant le Dieu céleste, et je vous laisserai la vie sauve. Et je vous laisserai la vie sauve. Grand mage, pourquoi les laisser partir? Grand mage, il ne faut pas les laisser partir, sinon les conséquences seront désastreuses. Grand mage, il faut les punir sur le champ. Bande d'imbéciles! J'ai besoin de vos conseils pour savoir quoi faire. Grand mage! Je vais t'épargner pour l'instant. Quand la grande déesse des 9 cieux est là, tu mourras. Tu connais la grande déesse? Tu peux entendre mes pensées? Tu es venu à Montclair, c'est parce que tu as appris qu'elle allait dans le monde mortel. Mais comment le sais-tu? On a trahi les secrets du ciel. Une fois rentré, je mènerai une enquête jusqu'au bout. Monstre! Tu as entendu la même chose? C'est pour ça que tu es venu ici? Je te préviens, elle est la mère du Dieu céleste, possède des pouvoirs immenses et une sagesse infinie. Tu ne pourras pas la duper. Lorsqu'elle sera là, je lui dirai tout et elle te punira. Bon, j'attendrai. Bon, j'attendrai. Sale monstre, c'est ton dernier jour. Arrêtez-le. Gru, tu cherches la mort? Toi, comment sais-tu mon vrai nom? Serais-tu? Je t'ai laissé une chance de vivre, mais tu as choisi de mourir. Jeune maître, je suis le mage de l'Empire Oua. Gru, après 1000 ans de cultivation, j'ai aujourd'hui l'honneur de vous voir. C'est une bénédiction inestimable. Lève la tête. Je n'ose pas. Mes capacités sont limitées. Je n'ose pas voir votre visage divin. Recule. Tu es le Dieu céleste. Tu es le Dieu céleste. Tu m'as reconnu? J'étais aveugle, incapable de vous reconnaître. Je mérite 1000 morts, 1000 fois la mort. Que se passe-t-il? Je mérite 1000 morts. Grand mage, même si vous ne pouvez pas le vaincre, nul besoin d'en arriver là. Imbécile aveugle, savez-vous qui il est? C'est un homme que nous ne pouvons pas provoquer. À genoux, implorez son pardon. C'est moi, le misérable aveugle, Dieu céleste. Pardonnez-moi. Oh, c'est terrible. Même le grand mage est impuissant et implore le Dieu céleste. Ce mendiant est donc redoutable. S'il est vraiment puissant, les premiers qu'il éliminera, ce sera nous. Chérie, attention!
Sophie, sauve ton père! Sauve ton père! Oui! Ton mari le peut! Tu étais blessée et il t'a guéri en un instant. Dis-lui vite de sauver ton père! Il a essayé de tuer mon mari et tu veux encore que je le sauve? Qu'est-ce que tu veux dire? Tu refuses de le sauver? On récolte ce que l'on sème. Toi! C'est ton père! Tu n'as aucun cœur! Je suis aussi sa fille. Quand il voulait nous tuer, pensait-il à ça? Toi, espèce de monstre! Je vais te tuer! Maman! Jade, supplie ton gendre! Tu vas rester là, à regarder Gabriel mourir sans rien faire! Sauvez-moi! Sauvez-moi! Sophie? Maman, avez-vous oublié ce qu'il nous a fait? C'est quand même ton père. Mais... Mon gendre. Fais-le lui manger. Tu me prends pour une idiote! Une pêche peut le sauver? Tu te fiches de moi? Si tu ne veux pas aider, soit, mais te moquer de nous? Sale mendiant, pourquoi tu ne crèves pas? Toi, ordure! Mon mari veut te sauver de bon cœur et tu l'insultes? Tu me prends pour une imbécile? Une vieille pêche pour le sauver? Tu crois qu'on va avaler ça? Mon mari dit que ça peut le sauver, alors ça peut le sauver. C'est à mourir de rire. Tu crois que ton mari est un dieu? Tu refuses la chance de vivre pour courir vers la mort. Tu n'es pas sauvable. Une pêche pourrie comme remède? Tu te fous de moi? Tu te fous de nous? Gabriel, regarde ça! Ça! Vous êtes... Des monstres. Oh, pêche céleste. La pêche céleste du ciel. Un mortel en gagne 500 ans de vie. Et un pratiquant 500 ans de cultivation. Ma pêche. Ma pêche. Ma pêche. Pourquoi je m'envole? Pourquoi je parle comme un humain? Je suis en train de devenir un immortel. Immortel. Regardez, le chien vole. Il vole. Après avoir mangé la pêche, il s'est envolé. Regardez, le chien est devenu un immortel. Cette pêche est vraiment un fruit divin. Ma pêche. Pêche céleste. Pêche céleste. Ma pêche. La pêche est à moi. Pêche céleste. Donnez-moi la pêche. La pêche. Je l'ai eu. Attends, arrête-toi. C'est à moi. C'est à moi. Ma pêche. Donnez-moi la pêche. La pêche. Ma pêche. Cette pêche était à moi. À moi. Mon cher gendre, ou bien tu me donnes une autre? Je dois sauver ton père. Il n'y en a plus. Je n'en avais qu'une. Volé? Il t'a forcément volé. Attrapez-le et coupez sa tête. Maman, tu n'en voulais pas qu'on te l'a donné. Tu sais que c'est un fruit divin. Tu en redemandes et il y en a plus. Tu accuses mon mari de vol? Tu es monstrueuse. Cette pêche, il l'a bel et bien volée. Sinon, d'où il aurait eu cette pêche? C'est fini pour toi. Tu as volé une pêche céleste. Les immortels vont venir te capturer. Tu es foutu.
Regardez, le tonnerre céleste va foudroyer ce mendiant. C'est sûrement parce qu'il a volé une pêche au ciel et qu'il subit la colère des dieux. Sale mendiant, voleur. Les immortels vont descendre pour te punir. Et te foudroyer. Tu n'es pas le dieu céleste. Comment pourrait-il être foudroyé? Misérable monstre. Tu oses te faire passer pour lui? Impardonnable. Le châtiment divin t'attend. Gru, quel retournement spectaculaire. Tu étais encore à genoux devant moi, à supplier pardon. Et maintenant tu cries à la mise à mort? Comment ça se fait? Je t'ai dit de foudroyer cette mégère qui a insulté mon fils. Pourquoi as-tu visé à côté? Pardon madame, je suis stagiaire. C'est mon premier jour à manier la foudre. Je ferai mieux la prochaine fois. Tu étais encore à genoux devant moi, à supplier pardon. Et maintenant tu cries à la mise à mort? Je me suis trompé de personne. J'ai été ignorant. Le dieu céleste règne sur un royaume divin depuis les 9 cieux. Comment pourrait-il être dans le monde mortel et encore moins épouser une femme aussi humble et insignifiante? Vous changez de camp au moindre vent. Quelle honte! Ah! Couple misérable! Vous osez voler la pêche du ciel! Les immortels vont bientôt vous punir! Je suis curieux de voir qui osera me punir. Le châtiment céleste est imminent, et tu persistes encore dans ton aveuglement? Le tonnerre d'il y a un instant n'était qu'un avertissement. Bientôt, les tonnerres de la grande déesse s'abattront sur toi et te réduiront en cendres. Misérable imbécile qui ignore la puissance des dieux! Quel toupet! Ce misérable moine! Il ose parler ainsi à mon fils! Allez! Oui. Fais tomber le tonnerre! Tuez ce misérable ignorant! D'accord. Qu'est-ce qui se passe? Maman, que faites-vous? Tu ne sais même pas lancer un tonnerre! Comment tu as pu monter en grade? Madame, mon père est le dieu du tonnerre. Toi! Chérie. Tu vas bien? Ça va. Mon gendre? Tu as vraiment offensé le dieu céleste? Papa, j'ai peur. Papa, j'ai peur. Je suis là, n'ayez pas peur. Chérie, tu as vraiment offensé le dieu céleste? Si c'est le cas, que vas-tu faire? Même si nous devons subir la colère divine, notre famille restera unie jusqu'à la mort. Ne t'inquiète pas, je ne la subirai pas. Même sans connaître l'identité de mon fils, elle est prête à affronter la mort à ses côtés. Quelle bonne, belle fille! Mes chers petits-enfants, n'ayez pas peur. Je vais me faire reconnaître. Monstre audacieux, tu as déjà été frappé 2 fois par le tonnerre, et tu n'avoues pas tes crimes? Usurper l'identité du dieu céleste, même sans vie, ne suffirait pas. La grande déesse te regarde sûrement du ciel. Elle ne tardera pas à venir te châtier. Oh. Il est trop tard pour te mettre à genoux et implorer le pardon. Prépare-toi à mourir! Misérable sans vergogne, tu te crois tout permis avec 2 tours? Le ciel ne tardera pas à reprendre ta vie. Sophie, être ta sœur dans cette vie est une véritable malédiction. Dans ta prochaine vie, deviens un chien ou un cochon, mais reste loin de moi. Ne souille pas mon regard. Monstre, fille indigne. Crevez! Qu'avons-nous fait pour mériter un tel traitement? Gabriel, tu es sans cœur, pas la moindre once de lien du sang. Et dire que j'ai supplié mon gendre pour te sauver. Un misérable mendiant, un voleur ignorant. Tu ne mérites pas d'être mon gendre. Attendez, et que la grande déesse descende. Ce sera la fin de votre famille. Vous avez
Les immortels du ciel ont des yeux. Ils savent qui sont les bons et qui sont les mauvais. Et s'ils descendent, c'est pour vous punir. Et s'ils descendent, c'est pour vous punir. Ils ont raison. Je ne crois pas que la grande déesse fasse comme vous. Je ne fais bien sûr pas comme eux. La grande déesse est descendue. La déesse est descendue. Bonjour, madame. Bonjour, madame. Ce sont donc les deux petits-enfants. J'ai des petits-enfants. La succession divine est assurée. La malédiction du fils unique à notre lignée est enfin rompue à cette génération. Maman, ne vous pressez pas. Ce savoine, j'ai vu comment tu as maltraité mon fils. Je vais te faire payer ça. Ce savoine, j'ai vu comment tu as maltraité mon fils. Je vais te faire payer ça. Lève-toi. Merci. Madame, j'ai une affaire à vous rapporter. Ah bon? Dis-moi. Madame, ce démon sème le chaos parmi les mortels. Il opprime le peuple. A osé défier le Dieu céleste, invoquant la destruction de sa statue et un désordre dans le temple. Pire encore, il se fait passer pour le Dieu céleste afin de me tromper. Ce n'est pas vrai. Il s'est fait passer pour le Dieu céleste. Oui, il s'appelle comme ça. Il m'a même appelé par mon vrai nom pour me tromper sous cette identité. Il faut dire que c'était plutôt convaincant. Veuillez percer la vérité. Madame, veuillez percer la vérité. Mon mari n'est qu'un simple mendiant. Il n'a jamais commis d'actes cruels ou immoraux. Il n'a levé la main contre le grand mage que pour protéger sa femme et ses enfants. Madame, tout est de ma faute. J'accepte toutes les punitions. Je vous en supplie, épargnez mon mari. Je vous en prie. Veuillez percer la vérité. Épargnez mon gendre. Sophie, pour l'éternité, je ne te trahirai jamais. Épargnez nos parents. Mes chers petits-enfants. Maman. Elle n'est qu'une simple mortelle, mais elle donne tout pour protéger son mari. Quelle bonne belle fille. Ton mari n'est qu'un mendiant. Pourquoi tu l'as épousé? Madame, vous ne savez pas, cette garce a osé défier l'autorité. Nous voulions la marier à Monsieur Martin, un homme riche de Montclair. Mais elle a refusé et a préféré se déshonorer en épousant un mendiant. Quelle honte! Et toi, qui es-tu? La grande déesse m'a répondu. J'ai moi aussi échangé avec la grande déesse. Madame, je suis la seconde épouse de Monsieur Durand, la belle-mère de Sophie. La concubine de son père? Je connais vos coutumes. Une simple concubine aurait son mot à dire sur le mariage de la fille légitime? Mais non, madame. Ce mariage, c'est son père qui l'a arrangé avec moi. Gabriel, dis quelque chose. C'est vrai. Je suis le père de ces garces. J'ai arrangé pour elle un excellent mariage. Mais cette ingrate préfère épouser ce mendiant plutôt que d'accepter. Ce mendiant est pauvre à en crever et dénué de toute morale. En quoi aurait-il eu une conduite déplacée?
Laisse-moi raconter. Madame, ce mendiant a non seulement offensé le dieu céleste, mais il a fait exploser sa statue. Et il a volé une pêche céleste. Tout le monde l'a vu, non? Oui, on l'a tous vu. Oui, on l'a tous vu. Cette pêche était grosse comme un bol. Il l'a sortie comme si de rien n'était. Mais un chien l'a mangé et ce chien s'est envolé au ciel et est devenu un immortel. Elle était si grosse comme ça. Si grosse. Ce sont des pêches célestes. Une seule bouchée suffit pour devenir immortel. C'est vraiment un fruit divin. Mon mari l'a vraiment volé du ciel. Il semble qu'on n'y échapperait pas. En mangeant cette pêche, un mortel gagne 500 ans de vie. Et un cultivateur, 500 ans de puissance. Serait-ce une récompense pour moi? Ce sont les cadeaux pour ma belle-fille. Si elle nous en veut, mon mari ne pourra pas échapper à la punition. Non, je dois le protéger. Idiote. Même maintenant, tu ne penses qu'à me protéger. Tu n'es qu'une mortelle. Lève-toi, ne reste pas à genoux. Merci. Jamais je n'aurais cru pouvoir parler debout avec la grande déesse. Quelle effrontée. C'est à ma belle-fille que j'ai dit de se lever. Et elle croit que c'était pour elle. Quelle audace. Madame, votre belle-fille doit être une beauté divine et d'un rang prestigieux. Bien sûr. Ma belle-fille est la plus remarquable des femmes en ce monde. Elle a le cœur bon, elle est courageuse et droite. Elle ne s'est pas souciée du statut de mon fils, elle l'a toujours protégé. Elle m'a même donné 2 petits-enfants. Je suis comblée de joie. Cette fois, je suis descendue juste pour les ramener au royaume céleste. La fille de quel immortel a eu un tel honneur? C'est la future grande déesse. Oh, si ma fille n'était pas encore mariée... Si je n'étais pas encore mariée, avec ma beauté, peut-être que j'aurais pu épouser son fils. J'aurais alors été la future grande déesse. Quel gâchis. Madame, ce mendiant a volé votre pêche céleste et le chien l'a mangé. Attrapez-le vite. Madame, ce mendiant a commis un crime impardonnable. Vous devez le faire foudroyer sur le champ. Misérable pour rien! Voleur abject! Tu dois être un bâtard, né d'une mère, sans qu'un père ne t'ait jamais éduqué! Tu mérites bien le tonnerre divin! Exactement! Il n'a pu naître que de parents méprisables pour devenir un être aussi vil. Que venez-vous de dire? Que venez-vous de dire? On dirait que la grande déesse est aussi révoltée par l'indécence de cette ordure. Le tonnerre ne suffit plus. Il faut le réduire en poussière. Cela fait des millénaires que je n'ai pas vu maman aussi en colère. Ces mortels sont fichus. Espèce de traînée. Non seulement tu insultes mon fils, mais aussi mon mari et moi-même. Je vous ferai disparaître sans laisser de traces. Vous dépassez les bornes. Vous nous insultez. Bon, mais ses parents, c'est impardonnable. Je ne les ai jamais vus. Mais je sais qu'ils étaient les êtres les plus bons et les plus justes de ce monde. Seules des personnes d'une telle droiture peuvent avoir élevé mon mari. Donc je ne vous laisserai pas les salir. Sophie, merci. Bonne fille. Bonne fille. Maman! Mon mari a sorti cette pêche pour avoir sauvé la vie de Gabriel. Maintenant, vous retournez votre gratitude en haine et cherchez à nous faire tuer? Quelle cruauté! Pourquoi tant de méchanceté envers nous? Veuillez percer la vérité. Mon mari n'a pas volé ce fruit par intérêt. Il voulait juste sauver une vie. Sauver quelqu'un donne-t-il le droit de voler les trésors sacrés du ciel?
Pour qui prenez-vous le royaume céleste? Oui, voler reste un crime, quelles que soient les circonstances. Un tel vaurien mérite les tonnerres et d'être réduit en morceaux. Tu veux encore te défendre? Prépare-toi à mourir. Tu vas crever. Vous Assez. Sale bâtard! Ton heure est venue, madame. Réduisez-le en cendres. Tais-toi. Madame? Pourquoi? Maman! Oh! Madame sait ce qu'elle fait. Ce n'est pas à toi de te mêler de ses décisions. Oui, oui. Maman, vous exagérez. Madame saura punir ce mendiant. Pourquoi lui dicter sa conduite? Oui. Madame, calmez-vous, je reconnais mes torts. Je ne parlerai plus à tort et à travers. Ne vous fâchez pas. Ignorante. Madame, ce mendiant a défié le dieu et volé votre pêche. Son crime mérite la mort. Je vous supplie de le punir. Ah oui. Quelle punition conviendrait selon vous? Il faut bien sûr invoquer le tonnerre pour le réduire en cendres, corps et âme, afin qu'il ne puisse jamais se réincarner. Le grand mage est vraiment redoutable. Le grand mage a raison. Donc on peut empêcher quelqu'un de se réincarner pour l'éternité? Va crever. Vous êtes si cruel. Je vous en supplie. Tout est arrivé à cause de moi. Je suis prête à assumer toute la punition. Je vous en prie, épargnez mon mari. Épargnez mon mari. Sauvez ma mère. Sauvez ma mère, je vous en supplie. Ne la punissez pas. Je vous en supplie, épargnez ma mère. Sophie. Épargnez ma mère. Ne punissez pas mon Sophie, père. lève-toi. Je vous en supplie, épargnez mes parents. Mes chers petits-enfants, je suis désolée que vous ayez subi tout ça. Qu'est-ce qu'elle veut dire par là? Mon fils, qu'en penses-tu? Puisqu'ils tiennent tant à ne jamais pouvoir se réincarner, alors exauçons leurs vœux. Il faut bien sûr... Bon, emmenez-les tous. D'accord, madame. C'est fini, tout est fini. Pourquoi nous? Pourquoi ça tombe sur nous? Madame, vous ne faites pas erreur? Oui, madame, c'est lui qui a offensé le dieu céleste et a volé la pêche céleste. C'est lui qu'il faut punir. C'est une erreur. Madame, on a dit quelque chose qui vous a offensé. C'est elle. Cette vipère bavarde mérite d'être en enfer pour y avoir la langue arrachée. S'il faut, punissez-la, seule. Je n'ai rien fait. Comment peux-tu parler ainsi de ma mère? Tais-toi, sale garce. C'est ta famille maudite qui m'a attiré tous ces ennuis. Avec la grande déesse. Tu m'as frappé. Je vais te tuer. Madame. Si j'ai dit quelque chose de travers, je vous demande pardon. Pardonnez-nous, je vous en supplie, madame. Te pardonner? Quand tu criais à la mort? As-tu pensé à leur pardonner? Il a enfreint les lois célestes. Il mérite 1000 morts. Je n'ai rien fait de mal, madame. Tu es vraiment une idiote. C'est fini, c'est fini. Chérie, qu'est-ce qu'elle a? Est-ce qu'elle va te punir? Peut-être. Après tout, j'ai laissé sa belle-fille et ses petits-enfants subir des injustices. J'aurai une belle engueulade. Quoi? Bien sûr. On le réglera plus tard. Madame? Madame, ce mendiant a offensé le dieu céleste et a volé la pêche céleste. Vous devez le punir. C'est la première fois que j'entends dire qu'on s'est offensé soi-même. Ces pêches, je les ai cultivées pour mon fils. Il en prend autant qu'il veut. Il peut même les donner aux chiens. Quoi? Votre fils? Ça suffit, maman. Ces imbéciles ne comprennent rien.
Inutile de perdre votre temps avec eux. Allez. Dieu céleste. Ça suffit, maman. Ces imbéciles ne comprennent rien. Inutile de perdre votre temps avec eux. Allez. Dieu céleste. Traînez-les et foudroyez-les par 5 tonnerres. Qu'ils soient damnés pour l'éternité. D'accord, Dieu céleste. Il est le Dieu céleste. Donc, il est le Dieu céleste dont parle la légende. Nous avons offensé un Dieu. Impossible. Absolument impossible. Comment pourrait-il l'être? Il est un mendiant misérable. Salope! Maman! Oses encore insulter mon fils? Oui. Qui aurait cru que le Dieu céleste descendu pour s'éprouver comme un mendiant? N'est-ce pas, chérie? Chérie. Quoi? Mon gendre est un immortel? Youpi, papa est un dieu. Qu'attendez-vous? Emmenez-les tout de suite. D'accord. Sophie! Sophie! Je suis ton père! Ah, ton vrai père! Comment peux-tu me regarder mourir sans réagir? Mon gendre, mon bon gendre, c'est moi qui ai été aveugle. Je n'ai pas reconnu ta véritable identité. Bon gendre, je me prosterne devant toi. Je me prosterne. Je reconnais mes torts. Attention, vous avez un couteau planté dans le corps. Sophie, Sophie! Oh Sophie, j'ai eu tort. Je n'ai pas su voir clair. Je vais me prosterner et vous demander pardon. Laissez-moi une chance de vivre. Grande sœur, c'est moi, ta petite sœur. On jouait ensemble quand on était petite, tu avais promis de me protéger. Je me prosterne pour m'excuser, tout ça n'est pas ma faute, épargne-moi, je me prosterne, pardon. Laissez-nous vivre. Laissez-nous vivre. Laissez-nous vivre. Laissez-nous vivre. Laissez-nous vivre. Laissez-nous vivre. Dieu céleste, Dieu céleste, je n'ai pas su voir clair. Tout est de ma faute. Je vous en supplie, épargnez ma vie. Dieu céleste. Vous ne reconnaissez pas vos torts, mais vous avez peur. S'il n'avait pas été un dieu, vous auriez continué à l'humilier. Seule ma chère belle-fille est restée fidèle, que mon fils soit un dieu ou un mendiant. Madame. Bon enfant, il faut m'appeler maman. Je ne suis qu'une mortelle. Vous ne me méprisez pas? Je ne juge jamais sur les origines ou le rang. Seul le cœur et la vertu comptent. Tu n'as pas fui mon fils, qui était un mendiant. Tu l'as protégé envers et contre tout. Une fille comme toi, je n'aurai jamais assez de tendresse à t'offrir. Comment pourrais-je te mépriser? Maman. Enfant, ce sont mes cadeaux de première rencontre. Et il y en aura bien d'autres chez nous. Maman, c'est trop précieux. Je ne peux pas accepter. Juste des cadeaux de première rencontre. Tous les trésors du ciel t'appartiendront. Chérie. Ce qu'elle t'offre est à toi. Ma fille, tu es restée fidèle à mon fils. Tu lui as même prêté 2 enfants, rompant ainsi la malédiction d'un seul héritier de notre monde divin. Je t'en suis reconnaissante. Tu mérites ce qu'il y a de meilleur en ce monde. Merci, maman. Ah
oui, Léo, Léa, venez saluer votre grand-mère. Je vous ai aussi préparé des cadeaux. Tout le ciel vous appartiendra. Vous pourrez jouer où vous voudrez. Utilisez tous les trésors comme bon vous semblera. Merci, grand-mère. Bien. Belle-sœur, venez avec nous au ciel. Mais non. Belle-sœur, tu n'as jamais méprisé mon fils. Malgré sa condition de mendiant, vous les avez protégés de toutes vos forces. Ce cœur bienveillant mérite une place parmi les immortels. Merci, madame. Merci, maman. Quoi? Même Jade va monter au ciel, devenir une immortelle, et moi, je ne mérite que la mort, sans jamais pouvoir me réincarner. Oh, non! Sœur, j'ai eu tort. Je n'aurais jamais dû te maltraiter avec père et mère, c'est eux qui m'ont poussée, m'ont incitée. Sœur, désolée. Comment ai-je pu mettre au monde une incapable pareille? Si Sophie avait été ma fille, je n'en serais jamais arrivée là. Et si ma mère avait été Jade, elle ne m'aurait pas appris à faire le mal et je ne serais pas tombée aussi bas. Toi! Sale garce! Je vais te tuer! De mégère! Pourquoi? Pourquoi j'étais aussi aveugle? Si j'avais su chérir ma fille et mon gendre plus tôt, j'aurais pu rejoindre le ciel comme immortel. Si j'avais reconnu le dieu céleste, j'aurais sûrement été récompensé. Peut-être que j'aurais pu devenir un immortel. Comment ai-je pu en arriver là? Emmenez ces vauriens. D'accord. Jade, sauve-moi. Nous avons été mari-femme. Tu ne peux pas m'abandonner ainsi. Je t'ai donné plusieurs chances. Même quand tu étais blessé, j'ai supplié mon gendre de te sauver. Et toi, qu'as-tu fait? Non seulement tu n'as éprouvé aucun remords, mais tu en as profité pour le piéger. Si je t'aidais, ce serait les condamner à leur tour. J'ai perdu la tête. Je sais que j'ai eu tort. Je l'ai entendu bien trop souvent. À chaque fois que tu dis ça. Et puis tu recommences. À chaque fois, un peu pire. Je regrette maintenant de t'avoir tant couvert dans le passé. Ce qui t'a encouragé à aller encore plus loin. J'ai enfin compris. La compassion mal placée ne fait que nourrir le mal. Non, non, non. Je sais vraiment que j'ai eu tort. Je changerai. Je te le promets. Et je vous traiterai bien. Toi et mon enfant. Jade, il n'y a plus que toi qui puisse me sauver. Si tu ne me sauves pas, je serai fichu. Jade, comment peux-tu être aussi cruel? Je suis ton mari. Une femme doit suivre son mari. Tu dois me sauver. Tu dois me sauver, hein? Si tu ne me sauves pas, je t'emmènerai dans la tombe. Oh. Misérable, même maintenant que tu n'es que rage et désespoir. Emmenez-le. Sophie, espèce de sale créature. Tu laisses ton mari tuer ton père. Tu n'as pas peur du châtiment divin. Oh. Emmenez-le. Belle-sœur, revenir sur ses pas au bon moment, c'est une vraie sagesse. C'est ça.
J'ai été trop faible. Pour protéger ma fille et mon gendre, cela n'arrivera plus. Retour au ciel. Ah, là-bas c'est magnifique. Regarde par là.